Waf vote ase lisingani kun mari da bill oina India ge parliament puthokra batungda lisingani kun manga da parliament puthok tuna house anina pass tawduna act on kivani hairi ba act ase Wangkhem block congress committee ge minority cell na thadorak pacharol amada akan ba moong da yaning da bufungdorak lei act asina maru oina minority muslim sing ge ipa Epusingna Islam Laininga mari Leinaba Hiram Singda Sijinanaba Eshwor alagi Mingda kathok lamba lantum sing ni hairi ba lantum sing ase Musalman nataba atopa nal Musalman singe Mingda Sijinanaba yade adubu India lengak na makoi gi apambagi mawangda coverstan gi lam madrasa gi lam masjid gi lam na singba lam sing asibu government ki oina loksinna bohonarakpa asina Islam lining satliba singi thamoida tasona tinbugum chaina fahalakpa asina Muslim singi hak nongmu nongmagi matpiba oina thoklei masina secularism da akaiba pibata natana constitution gi article 14 25 amade 26 pu sauna singnaba ama Maram asna Musalman singna egg asibo Supreme Court ki khutangdagi reject tawkinaba amade sana handanabagi damak Bharat pumbagi Musalman singna changsilakle bakhongjang asida Wangkhem block congress committee ge minority senaso yaripok apunbagi oina rally amat chatuna iho asibo sogatle haiba phongdorakle loinana egg asigi matangda changsilak bakhongjang kudingmakta makhata na su sogat kigani haina cherol asina makhatarakle Milising kaya na tolak tu na lambi soroga sida kola ulau riba protest tau riba se Ose Hindustan lengak sida BJP hukumat ki maikai dagi BJP lengak sasan ki maikai dagi Musalman singbo mutan laba Musalman singbo minai ontok laba Musalman singbo lekha tahan na bagi damakta chathak liba thawang waqf amendment ek sigi mayok tani aikoi pumna makki kolau ni Hindustan wasi thamoi panba thamoi sengba achumba pa mamijoi khulin makki masi pumna makki kolau ni hairiba ek si kaidonum ga channa ba yaroi kaligum ba hairiba ek si channa badi Hindustan ase mai jaw maki mai kaida onsin ba changsin ba tak tum banatna kari mata oiro haibase aikoi lengak sasonda haijaningi aduna aikoi lengak sasona sina kari gumba laima ase laiba ase chawkhat ba amadi shanti gi mai kaida pusaning batara gadi ai bo waqf musalman sing gi mayokta musalman sing gi madaris musalman sing gi institute badar musalman sing gi ibadat tawam masjid sing amadi madrasa sing masibu mutan na ba tak tu man na ba asuk yam raba ekar na kaya bu mukhaina munsin na ba kidamak ta hon rakliba 1993 da adu na waqf kidamak ta ek amasar ka pass ta ora lai raba ai ba ek tu asi 2014 dagi ek ni khu kama thoi apsin laga amuk na handa kama 2025 da anu ba ek kaya ama islamic shariat islamic law ka bilkul mayok ta lai ba ba ge against ta lai ba kai gum bahai ba against ta Makoina bill pass to riba singa se makoina zamin laimai ase kari gumba lauki bata raga so property singa se lauki bata raga so aikoi musalman sing dadi aikoi ta farasama aikoi ta yam tangai phada ba man laidi madudi kari noi matam da makoina onthorok riba ek singa se makoi ki rule singa se masik se koi ki islami sharia law ka bilkul mayok aduna musalman singna Haiban Sariat ki mayok ta lakpa sige damakta kaidonung da khangsin bangam moi masige damakta thawai cha ki bayai aikoi kun tak kun ki bayai adubu kaidonung da musalman singna makoi ge mai kai da ki wak pase sinnaba amati makoi na onthor ki ba ek singa se chatna ki ayam piro ya bise umat ki mai kai da khangsin